arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şarkılı Roblox oynayacağız. Değişik bir şey. Yani ben bildiğim şarkıları söyleyeceğim. Oyun oynarken siz de izlersiniz. Ve bir tane daha çekmiştim. Onda da şarkı söylemiştim. Ve az görüntüleme gelmiş galiba. Lütfen kanalımı bir yani 18 abone yapalım lütfen arkadaşlar. Bakın 18, 19 hatta 20 abone falan yapalım. Çünkü benim abimin ve babamın da kanalı var. Onları daha doğrusu kıskanıyorum diyelim. Yani onları geçmem için lütfen yardım edin. Abimin kanalının adı Kayra Gaming. Yani Games. Bir de babamın kanalı var. Babamın kanalının adını bilmiyorum. Ama yorumlara yazarım herhalde. Nasıl okunuştuğunu bilmiyorum. Ve ben bildiğim şarkıları söyleyeceğim size. Ve ben önceden dedim mi bilmiyorum ama bir şarkı çıkarmayı düşünüyorum. Ama büyüyünce tabii ki, yani bu yaşımda tabii ki çıkartamam. Bazıları mesela Gamze Kartal. Onun bebeği YouTube kanalı var mesela, bebek. YouTube kanalında mesela şarkı çıkarmış. Güzel. Bir şey olmaz. Onlar çıkarmaya devam ettiler ama yaşlarına uygun değil, söyleyeyim şimdiden. Şimdi arkadaşlar bu birazcık korkunç oyun. Böyle açalım birazcık sesim tabletin. Tekrardan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar dislike de atabilirsiniz. Ben karışmıyorum. Ama yani dislike atmanızı öneririm. Çok ses var. Kaçıyorum arkadaşlar. Oha bu ne? Siyah kafalıydı. Gir. Oh kazandık. Ben de şimdi şarkı söyleyeceğim ve konuşmayacağım arkadaşlar. Ne söyleyeyim? Gezi bağlarını da söyleyeyim mi? Hadi onu söyleyeyim. Gezi bağlarında dolaşıyorum yetim ya yarim, aman çalışıyorum. Gezi bağlarında dolaşıyorum yetim ya yarim, aman çalışıyorum. Bu kadar. Bir tane daha orada. Bir tane daha söyleyeceğim. Ne söyleyeyim? Korkunç biraz kısalım. Hadi. Kaç. Kaçın arkadaşlar ya. Evet söylüyorum. Yardı gidişin, seviyordun değişin. Elin oldu ellerin, sanma yine de seni beklerim bak. Tüm anıları yak, unut kenara at.
huzur bize uzak, kavuşmamız yasak. Varsa bir umut, geçmişi unut, gözyaşımı kurut, dön halimize bak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce öksürme krizine girdim. Ama şimdi geçtim. Oh, saklanıyorum arkadaşlar ben de. Lan. Hayır ya. Öldüm. Ay pardon arkadaşlar. Ben bir de hayallerimdeki gemiye kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin? Sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim. Nasıl sevdim seni, yıkıpça gittin beni. Sevmiyordun, neden oynadın? Neden beni kırdın? Bu kalbi dağıttın. Aldığım hep dualarıma, huzurum kalmasın, uykularında kaçsın. Hey, hey hey ley ley, ley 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 hey hey. Çok komik arkadaşlar ya. Arkadaşlar birazcık uzun oldu. Şarkı da söylediğim için birazcık uzun oldu. Bizden bu kadarlık olsun. Tekrardan söylüyorum, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.